yɛn chɛmi ka o dani puli maa gili halli ni o nyɛ pili tariga. Ka a gimsi ma. To amaa n yi nya ka binshɛɣu yɛn dam a hankali di a nyɛvuli, ka m bi yɛl a, n gba di yɛn zo a la zim. Ni ŋun nia puuni, o ni gbaagi a dɔɣim. Ni o nia puuni, o ni chɛ ka doo ŋɔ ti nya a ka a lɛbila biŋgbaarigu n-vari so. Ŋun nia puuni, a ni bɔri gbaari biɛlabiɛla la, a bɔrimi sochibisi din kpari. Amaa di tam ni Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni bɛ ti zilisi a mini kpiimba n-kalim a maŋ pa daboli. Wula ka ninsal ku yɛn mali paɣibu bi shia ŋɔ ka a beni ŋun kanna ti paɣ a puuni la? Nuba, a kala duu biɛra, a bi diri mi, a bi nyura, so bi m-pooga bee nyubo m-pooga, nyuli ka shɛli nyuli, nyuli a bini maa kpanchi m-bala ka ni nyuli, chɛma. Ninsal kuli pala shɛli. Oo, ninsal kuli pala shɛli. Ya ninsal kuli pala shɛli m ma bia, andunia ŋɔ. M mi ni kaman hal a yi di yiɣisimi suma vali ni, di yɛn kpaɣimi zuɣusaa m-bɔhi Naawuni n-sɔŋmi jɛmaali nya polo. A shee ka m bɔri maa. M mi nya. Mardiya, n yi bi kpi a zuɣu, ŋun zuɣu ka n ti lahi yɛn kpi? Amaa teema ni nir ŋun ti ŋubiri kurigu dibiga, yi ni nyari li o nyina ŋɔ ka di nyɛ daadam nyina, amaa kurigu nyina ka o mali. Ma mi o ni chaŋ soli maa zuɣu ka a tooi kpɛri ŋɔ. N wumdi nyaɣisim pam Maria, n wumdi nyaɣisim di chɛ niŋbu.